Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Ito'y titimek tinamnama, may sa timek ngagpupukaw, ani Apo Isus, umay manen. Agsagana ka asumabet ken kuana, ket palentegem tindalan na. Padi po dito'y studio tayo, dito'y Loma Linda, California, USA. Kumabkablaw, tiga YMUT Radio, Pastor Vic Ariola III. Programa Timek Tinamnama, mga ganen iti inamapuluket limang anas nasyon. Napagdingdinggan, nagiti kadaraan tayong Ilocano. Sapay kumatanda kay pala dita, di programa Timek Tinamnama ket mga gan ti tunggal lawas, iti aldaw ti Domingo, ket sapay kumata ibagayo met kani paranod yu kadagiti gagayem yu at dati programa tayong Ilocano nga manggagan madipo dito'y DGHT FM 77.7 The Voice of the Pacific ti Timek ti Pasipiko ay sumangganen kadagiti na duma-duma nga suli ti lubong ken ti pagpusipusan ti radyo yu ket nyaman nga oras pag-orasan ti lubong nga pagtingtinggan nyo ti programa Timek Tinamnama. Ipapahigagayem ti Timek Tinamnama ti ministro iti Our Great Hope Today. Di po dito'y Loma Linda, California, USA. Ti DGHT 77.7 FM. Ket paseten iti Adventist World Radio. Ikastamat iti Hope Radio International. Sapay kumata, itultuloy yu ti agdingag, kanagbuya, kada kayo nga adda iti YouTube, ken ti live stream, Facebook, kablawan na kayamin. Agdingdingag, oray iti agdingdingag, iti stasyon ti AWR, sa dinuman nga paset ti lubong nga pakadanunan ti Timek Tinamnama. Ti programa Timek Tinamnama, may sa daytoy na panagministro ti Seventh-day Adventist Church. Ket ita agkararag tayo. O Diyos may malagayat unay, ingkam panang ibuksil kadagiti sasa o buwapo. Idalan na kami mga tinasantuan ng Espiritum. Tapno maamuan mi iti adal nga panakailawlawag, dagiti ad-adang ti panakahisalakan. Kaya't mi apo nga digiti pamfamilyas mi, na kami agraman digiti gagayem mi. At da kadiday jay gundaway mi nga mga muken mga rakop tinakaskas daw. Na maudi adamag nga ipay tinasantuan nga surat. Damag ni apo mga Jesus. Ikararag mi titunggal agdengeg, manipot ti kaubingan, aging ganat tinataingan. Ket ti leksyon ngayong kamadalen, mabindisyonan kami kadi o Apo. Nagtuloy nga magpagpagnaken kaging gana nga makita mi. Dahil tanay dakla na panagparang mo. O Apo ito umay ka, laglagipem to kadi. Nagiti pamfamilyami kanda kami amin. Nagdengdengeg dati nga programa. Nagyamang kami ti pambindisyon. Tunggal maysa. Agsipot na dinawat mi ida, tinapateg, anagan na po may Jesus. Amen. That followed there in Galilee.
truth they heard him speak. For in the Master's voice they heard the power that framed the heavens, the peace that stilled the tempest, the love that saves us all. Oh, can you hear his voice re-echo o'er the ages with the promise of salvation to our souls, with the hope of life and everlasting joy, to the humble who will hear the Master's voice. Abide in me, the Savior said. Walk with me in meekness and be blessed. He taught them on the mountain, he taught them by the sea. In word and deed he taught them, and he said, "Come follow me." And in the Master's voice they heard the power that framed the heavens, the peace that stilled the tempest, the love that saves us all. Oh, can you hear his voice re-echo o'er the ages with the promise of salvation to our souls, with the hope of life and everlasting joy, to the humble who will hear the Master's voice. Promise of salvation to our souls, with the hope of life and everlasting joy, to the humble who will hear the Master's voice. Adalan tayo ti daytoy nga aldaw dagiti ad-adtang ti panakaisalakan. Iti daytoy nga adal tayo gagayem mabalin tayo nga kitaen. Nanyada dagiti wagas kay suro ti nasantuan nga surat may papanti panakaisalakan. Dati may isa nga nagsurat nga taga Santiago, Ilocosur, ijay Pilipinas, kunana Pastor Ariola. May salakanak kadi iti basol, anaaramid ko babaen, ti panagtungpal ko, iti bilbilin ti Diyos. Alakapsat, kaya tagsipod ta, adal tayo tata, may papandag iti adadang ti panakaisalakan. Isaludsod mo, ibagam no may salakan ka. Manipod, ti panagtungpal mo, iti bilin. Isumbat ko saan? Ang kamay salakan. Amo yung gamin, tilinteg, maamuan laing no anya ti basol. Itilinteg, ipakita na ken ka ti basol. Ni Apo Isus ti mangisalakan ken ka. Haan nga tilinteg. Kasla ti espeho, pagsarmingan tilinteg. Ipakita na kanyak dagiti basol ko ket ilatak na dagiti dakes nga aramid ko ken nagnagnaak
ken kastamet iti naglabas ko. Wen gayem, han natayo may salakan iti linteg. Ni Apo Isus iti mangisalakan kada tayo. Wen pastor, nukastawang karo den iti linteg. Ana, at dapay laeng iti linteg. Tayso day takit iti mangidalan ken ka. Ken ni Apo Isus nga sika adda dagiti kinadakes nga masapol nga ipakawan mo ken masapol nga isukom ken kuana. No kastagarod adino ti papanak tapno maugasan ak manipod ka dagiti basbasol ko. Mapangkalaen ken ni Apo Isus. Mapangkalaen tatidara ni Apo ti nga Isus. Isu dayta iti mangugas dagiti amin a kinadakes ken kinakillo. When no ti saludson mo kasano nga rod nga may salakan ak manipod ti basol ken ti patay. May baglaunay. May salakan tayo gagayem, babaen ti barabor gapo iti pamati. Parabor, di tayo kay karyan at kinamangaasin ni Apo tayo ng Jesucristo. Ti kanaskanan nga ramid tayo iso dayjay, iyawat tayo iti ima ti pamati, ti panangpetpet tayo kagayem. Iti awan baybayad na nga sagot ti biyag nga agnanayon, na kunaen iti Roma 6, versikulo 23. Ginatang na babaen ti dara ni Apo Isus. Kaya't kakabsat, babaen lang ti parabor, gapo ti pamati. Parabor, di tayo kay karyan, nga kinamang nangaasin ni Apo Isus, itid na dayta nga sagot. Libre gagayem nga sagot. Anyan nga naging bag ni Apo Isus, tinted na nga sagot dayta. Tapta mapantayo ka dagiti ad-addang ti panakaisalakan ni Apo Isus. Adda dagiti nasken nga addang tayo gagayem. Anya kadi ti umunang addang tayo gumawat ti panakaisalakan. Mapan tayo di libro ti Aramid, kapitulo 16:31, ken kastamet ti Juan 3, versikulo 33. Ipagana dito'y gagayem, nga ti umuna nga nasken nga addang nga ramiden tayo iso dayay mamati ka ken ni Apo tayo nga Jesucristo. Mamati ka metlaeng gayem. Nasken napacheck ani Jesus ti mangisalakan ko. Ken kay kaysuna nga namnamak iti biyag ngagnanayon isulaeng tinatay gapu kanyak. When dayjay kakabsat ti umuna nga addang idintutan nalawag mabigbig ko anatay ni Apo tayo nga Jesucristo gapo kadagiti basbasol tayo anya kadi ti kayat kong aramiden. Amuyo ti may kadwa kakabsat na intay aramiden isu dayjay agbabawi ken mabautisaran. Isuko tayo ti biyag tayo, agbabawi tayo. Kunana agbabawi kayo ket makonvertir kayo. Agtugkyadak kadi ket magnaak ti dalan iti biyag. Liddaangeg anapaypayso dagiti basbasol nga naramid ko isuda anang papatay ti namarswa kanya. Ket manipod ti daytoy nga aldaw iket tengkon babaen ti tulong na nga mapakawanen dagiti basbasol ko wen gagayem. Anya dagiti duwa nga banag nga paaramid ti pudno a panagbabawi kanya. Amuyo gagayem. Simple lang. Isu dayjay panangipudno ken panangbaybayanen dagiti basbasol tayo. Pagpanawan tayo dagiti basbasol tayo ket mapantayon ken ni Apo tayo nga Jesucristo. Wen gagayem dagijay dagiti duwa nga banag panangipudno may kadua panangbaybaya dayta nga basol. Ket ni Apo Isus isun ti kamang tayo. Isun iti papanan tayo tapno isalakan na tayo manipod iti basol nga isu nga mangriribok kadagiti kaaduan nga tattao. Diyo muna nga Juan 1 versikulo 9 kunana dito.
Ngano ipudno tayo, dagiti basbasol tayo. Pakawanan na dagiti basbasol tayo. Ugasan nak ti amin nga kinakillo. Papudawan na dahiti nga biyag akasla niebe. Ikaten na dagiti kinadakas ko kas iti kaadayo ti daya manipud ti laod nakita yu dayta. Ibak ited na dayjay panangi bakal na kadagiti kaadalman iti baybay. Ipurwak nan sa jay kat di nanton lagipen. Anya kadi inted ni Apo Diyos kanyak. Tapno natalgetak ti panagtalinaid ko kenkuana. Di libro ti Ezekiel 33, versikulo 26 ken 27, ibaga na tuy nga, ikanatayo ni Apo tayo nga Diyos ti baro nga puso. Kan baro nga espiritu. Ket paluknangan na dagiti puspuso tayo tapno mapantayon ket makita tayon nga ti panagtulnog may sa dayta nga pagragsakan. Aan nga pakarigatan. Gagayem ken kakabsat. Iti panangawat ko ken Apo tayo nga Jesus. Ken ti panangisaad ko ken kuana amang ituray iti biag ko anya kadi ti pagbalinak to. No basahin tayo nalaing di may kadua ka Korinto 5:17 ibaga na ditoy nga agbalintayon nga nabalbaliwan anayanak. Agbalinak nga anak ti Dios ken may sa abaro nga parswa. May yanakak ti Espiritu Santo ket may surat tinagan ko iti libro ti biag. Kahit yung kadi na tinagan nyo may surat iti libro ti biag. Digijay lang tattao nga nagbabawi. Dagili tattao nga nagpanawan da ti basol da. Dagiti laing tattao gagayem nga saandan nga tinalyaw tinaglabas da. So, dikit din napandan nga si tuturay. Amapan ke ni Apo Isus, agsipod ta ni Apo Isus. Insuko kon, inroknoy kon, inted kon ti amin sa nga gasot a porsyento nga panangisuko. Ket kuna na to di Filipos 4 versikulo 3. Iton inaramid to daytan. Insurat ni Apo Diyos tinagan tayo di libro iti biag. Gagayem ken kakabsat anya nga rud iti agbiagen kanyak ken mangituray iti biag ko. Di Galacia 2 versikulo 20 ibaga na toy nga ni Kriston ison ti agbiag kanyak. Ket no isulaeng ti agnanayon nga mangituray kanyak at daan akon tinamnama ti biag nga agnanayon. Nagimbagan ayaten nakakapsat. Di yulak kadita rigagayan nga awisen ni Apo Isus kadagiti panagbiagyo. Ket amok na isaad na nayta. Iti panagadal tayo may papan kadagiti ad-addang. Iti panakaisalakan. Ijay Juan 10 versikulo 10 saan la abiyag ti inkari ni Apo tayo Jesus kada tayo. Inkari na pa'y tinawadwad pa'y abiyag. Kasano pa'y ti panagbiag ko iti daytoy. Amoy gagayam. Daytoy abiyag. Isu dayjay panangammo. Umay dayjay nawadwadwad nga na espirituan nga biyag babaen tinaldaw nga panagtiyempom nga panakikadwa ken ni Apo Isus babaen ti panagkarkararag mo panagbasbasam tinasantuan nga surat ken iti panangipakamumet dayta nga naisang sangayan adamag kadagiti sabsabali wen gagayem ken kakabsat ni Apo ti nga Isus kunana di Lucas 10 versikulo 38 hingga 42 isu ti mangisalakan kada tayo. Amok ni Apo Isus babaen ti kanayon nga panakisaritak ken kuana ti panagkarkararag umuna nga Tesalonica 5:17. Palubusak ti makisao ken kuana babaen ti panagbasbasak tinasantuan a surat. Di may kadua Timoteo 2 versikulo 15 ibaga na dayta. Makipagtrabaho ken kuana iti panangibagak iti ayat na kadagiti sabsabali Roma 10 versikulo 10. Dagitoy gagayem dagiti talong addang. Amang ipakita nga datayo, nabalbaliwan di panagbiag tayo. At danday di na isang sangayan, nga biag, nahanin nga kas
Day di da na biyag. Naglupusen. Ket adaan tayon. Iti baro nga nakam. Baro nga panagsasaw. Baro nga rupa ken panagem. Iti imatang ni Apo Dios ken kadagiti daduma nga tataw. Mapantay di may kadwa. Anya ti aramidek no malpas a mapadasa kon tinawadwad pay nga biyag. Di muna nga Juan 2 versikulo 6. Tinawadwad a biyag ibagana daytoy isu da biyag nga nawadwad nga panakipagbiag iti Dios kas iti panagbiag ni Apo Hesus. Ti biag ni Apo Hesus isun ti panagbiag. Manipod ti kin nagbasol ikagay tayon ti kinalinteg na. Nabalbaliwanan daytoy daan a kinatao. Agbalinen na baro nga parswa. Gagayem ken kakabsat. Ket ti may sapay nga mabalin nga aramiden tayon. Inton aramide kon ket napadasa kon daytoy nawadwad nga biag si ayat tayon ti agtulnog kadagiti bilbilin ni Apo Dios. Ayaten tayon nga makipagdaydayaw kadagiti tattao na tunggal lawas. San laeng nga panagtulnog kadagiti bilbilin na. Tarigagayan ng kiretnain tayon ti makipaset. Kadagiti grupo ti tattao nga mapan mangikasabati ebanghelyo. Akas kunayan ti Matthew kapitulo 28. Gagayem awatem kadi daytoy nga sagot abiyagag nanayon Petro gyamon tinawadwad a panagbiag ken ni Apo Hesus. Gagayem ken kakabsat ni Apo Hesus awate kon ti sagot ti biag nga agnanayon. Awate kon dagiti karkari ni Apo Hesus nga aramiden na ti panagbiag ko nuluktakon dayta nga ruangan ti panangaysala. Ti day tingal daw ti panangdingeg yun na ti programa ti magtinamnam. Sa dinuman napaset ti lubong nga pagdingdingan. Kaya tiyo ka ti nga luktan tuy pusiyo ket pastrekenyon ni Apo Hesus itanamda. Kagayem mamati ak ken ni Apo Hesus akas mangisalakan ko. Anatay tapno isalakan nak manipud kadagiti salungasing ko ken ti patay ko. Kayat ko ti agbabawin. Kayat ko ti pangipudno kadagiti basbasol ko. Umawat ti sagot ti biag ti daytoy nga aldaw. Tapno lakamag ti sagot iti biag nga agnanayon nga ipaay na kadagiti sumurot ken kuana. Dimlaeng kadi pastreken ni Apo Hesus na puso mi tagayem. Ket agbiag kang inaldaw-aldaw itinawadwad a biag. Ipan nakabalin na. Mabalin mo awisen ni Apo Hesus ti puso. Ket daytoy ikararag tayamin. Tarigagayam nga awatan ni Apo Hesus. Ti daytoy aldaw. Agtamad ka. Ket agkararag ta. Ket idatag ko ti biyag mo gayem. Yan ay Apo Hesus. Agkararag ta garot. Ipatpateg ko a Dios. Sika ti masapol ko. Managbasolak anay lududen iti patay. Ngayon agyaman launay aw-apo ta ni Jesus ay ayaten nak kat natay tapnoy kanak ti biag nagnanayon. Kayat kun awaten daytoy asagat o apo. Awatek ni Jesus akas mangisalakan ken apo ti biag ko. Agbabawi ak kadagiti basbasol ko wenno salsalungasing ko. Daytoy man. Kayat kun o apo ti madaan ti baro apan nakipagpagnaken ka. Pangasim ka di apo ta pakawanan na katugasan. Turiyam ka din ti biag ko, o Diyos ko. Kanak ka di ti panakabalin ko asumurot nagtulnugan ken ka. At nakasaganak na magpasungad tuwin tunumay ni Apo Jesus. Agsipod ta dinawat mi amin day ito'y
kaputi na bendisyonan, anagan ni Apo mi nga Isus, ang manlubot ko, ken manlubot mi. Amen.